Thula kubangcwele. Ulweni. Ulweni bathandekayo. Ulweni emva kwemini. Ulweni ma-gospel. Ulweni ma-international. Nice to be here. Nice to be here. Oh, makube mandi. Makube mandi. Hallelujah. Sesifikile emachageni. Amen. Sesifikile emachageni kakhulu. Amen. Sengiyakhuluma manje. Wenje sengikile. Awuthola kuphi? Oh, molweni bomama. Molweni msamo. Thula kumama. Amen. Ngiyakhuluma impela. Amen. Ngiyakuzwa. Oh, kwathandekayo. Siyabonga. Awuphekile kwendlu yakho. Haleluya. Adala uSathane. Abeni. Nobe bekuvalele efuna ukwenza indawo. Sawukhona. Sawukhona. Ameni. Sasawunyathele. Oh, bathandekayo. Amen. Asiqale sithandazisana. Uleni bathandekayo. Akulanga uza kule ndawo. Beke zabatha. Uleni bathandekayo. Akuveze ingxaki ezingaka. Uqonde nawe hey ke bendigqitha. Uleni bathandekayo. Amen. Uyayazi kaloku uzowuthatha. Amen. Impendulo zoku. Uleni bathandekayo. Haleluya. Ngoba lokho ngifuna ukukholwa kuwo. Ubeka yedwa, athethe yedwa. Uvume ngoba uzowuthatha into ozonguphikisa. Uzawuthi beka ubeka nawe. Oleni bathandekayo. Sesikhona. Sesikhona. Ameni. Oleni bamantombeni. Olo busuku. Amen. Amen. Ndoda ngayihlale ngemva. Oh, yini somwana. Siyabonga. Hayi thetha komandi bathandekayo. Thetha komandi. Amen. Hayi hayi. Ayondawo yami le ngibambele. Njengoba ukuthandazisa. Amen. Oleni bangcwele. Thandeka siyabonga kakhulu. Thixo wethu benathi bathandekayo. Amen. Qale konyaka Feb uthandazo. Amen. Siyodibana kwindawo sesesplate. Amen. Bekuthandaza namhlanje. Oleni bathandekayo. Thandaza ntoni? Lenqila. Haleluya. Nqila zonke sihlangene pha. Thixo simole khona. Haleluya. Sidibene iNorthern ikhona, Eastern ikhona. uJobo sambone khona. Manje ungqinele. Manje ungqinele. Haleluya. Senjalo tata siza. Bathandekayo sawuhlangene phandle 21. Haleluya. Awuphinde uThixo wethu wakhona. Thandazela umhlangano. Oleni bathandekayo. Ana uye kwami uthandazele maseketheni. Haleluya. Jehova, amen. Nge-1st April sohlangene kudlule. Malibonge igama lenkosi. Nkosi asifuni basodwa ebakhona. Sesikhona bathandekayo. Naye ukhona futhi. Alibonge igama lenkosi. Siyabonga bathandekayo sesifikile. Tata wethu ngekho kwinqila laseNorthern, sorry. Eastern. Amen. Naye sibabeke bathandekayo. Kwela cala usomandla bekhona. Konke okuzakwenzeka vele asityhile ngokwakhe. Ameni. Mongameli wethu bathandekayo naye ngekho kwinqila laseNorthern. Ameni. Nabo kuJehova bekunye nabo. Athathe indawo ekhona. Ameni. Inhlangano zonke bathandekayo. Ugeleze izwi lakho. Haleluya. Ngalo mazwi sesikhona bangcwele. Siyabulela. Hlabele ingoma ndihlale phansi nomntana wam. Ndiyakuthanda Jesu. Jesu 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 Ngiyabulisa bangcwele. Ngiyabulisa otata emsamo. Otata befundisa otata bavangeli. Otata abashumayelayo. Nomama ngokunjalo. Omama befundisa omama bavangeli. Omama abashumayeli. Abatsha uSunday school. Elihle igama lenkosi. Ndiyanibulisa abathandekayo. Amen. Uyizulu. Sethile utata kwathi sesifikile. Sesilapha bangcwele. Amen. Khona umhlabelelo othi wenze kahle. Wafika nawe. Sesilapha. Ebusweni benkosi. Molweni bangcwele. Amen. Sethethile ke ubona ubhala. Amen. Ukuthi kudala uthandazelo lenqila. Impela bathandekayo sihamba phezu kwemithandazo. Komiti yasekhaya ngelihle igama lenkosi. Amen. Molweni bangcwele. Nami ngibele ukuba umoderator kule ndawo. Ngelihle igama lenkosi. Ngene befana bawumkela le komiti. Ngelihle igama lenkosi. Molweni bangcwele. Molweni bathandekayo. Amen. Haleluya. Andizubheka ngapha nangapha. Ngicela sithathe izwi lenkosi nami ngokufitshane ngoba kukhona abangalali apha. Amen. Khona abangalali apha no abakwazi uhamba nabo safe. Abangcwele inkosi. Ukuthula kwazalwane. Sesifikile bathandekayo. Sesifikile. Nginokuthanda uma kakhulu. Ngasoba ndimile ngingagcine ndiphile ndime. Ngithanda usoloko ndiyavela kancinci ngaphambi kwabantwana benkosi. Ngase ndihlale phansi izinto zikaThixo. Ngoba bangcwele uba umqapheli iyabuya inkosi. Uba umqapheli iyabuya inkosi. Amen. Ziyavakala izwi ukuthi inkosi yathini? Iyabuya. Bambisisa lokhu nayo. Bambisisa lokhu nayo. Ukuba uqhela ukudlala ayilini ixesha lakho. Molweni bangcwele. Uyawuthi khwanya ibuye imfana kaJuda. Amen. Ingakuvusi noba ubulele. Ibibuye ezulwini zobusuku ungabi khona ikuvusayo. Molweni bangcwele. Masithandazele uba Nkosi xa ibuye imfana kaJuda lithathe ibandla. Nam ndifumaneke. Molweni bangcwele. Ubifike usuku ezinzulwini bevuswa abangcwele. Nam ndishukunyiswe. Ngiphakame nam. Molweni bangcwele. Hey bathandekayo. Asizangaveza suthi izinhle apha. Asizangaveza lokho ezinhle. Sizoveza nje baNkosi sesilapha. Amen. Haleluya. Ngithanda umhlabelo kuhlatyelelwa uhlatyelelwa umhlabele behlabelela wathi wo ngigcina Nkosi. Noba kungena ekufeni, noba kungena esilingweni, wena uyoba khona Nkosi. Uyazicengela lamhlabeleli. Mawungabikho sigaba apho Nkosi ungandigcini khona. Haleluya. Ameni. Nami bangcwele ngiyambonga uThixo omhle. uThixo onamandla onke. Kulo nyaka ngike ndaphazamiseka kakhulu. Inyanga ezimbini zonke uJanuary noFebruary. Kodwa ngiyambonga uJehova ndibuyile namhlanje. Langa lokulunga. Amen. Kunothando losiyabona. Haleluya. Imini yabanye. Ndiphuma ndingena esibhedlele, ndiphuma ngapha ndingenze, phinde ndabanye imini ndathi nkosikazi. Hayi ngoma ke sikhumbuze uJehova. Ndingubani? Ndivuke nini? Molweni bangcwele. Sathi sisiya esibhedlele apho, hayi. Hayi afika into ethi yathi ndavuka ukuphila kunyuka emathanjeni. Molweni bangcwele. Ndayiva impilo ifika. Haleluya. Ameni. Haleluya. Sengibona lezo sick leave sezincwasi kuphela ngoku. Unyaka usathini? Hayi. Abahulumende uzinika iminyaka emingaki? Emithathu. Xa kubonakala ngonyaka ozayo ndizabe sendingenjani? Molweni bangcwele. Kanti Nkosi khumbula. Khumbula Nkosi uHezekiya wayikhumbuza inkosi. Wayikhumbuza inkosi. Molweni bangcwele. Kanti ndifika kugqirha phaa naye wajikela ngapha kuthi hayi watsho. Wathi hayi mfondini ngoba ndibona into. Urayithi. Yathi nkosikazi besendifile. Ngirayithi. Molweni bangcwele. Ameni. Molweni bathandekayo. Molweni bangcwele. Mzalwane qaphela kule ndlela. Haleluya. Ayondlela yamawonga le. Ayondlela yokundweba le. Molweni bangcwele. Indlela yokuzinikela. Yithi uhleli nje apha emhlabeni ubuzinikela. Kaloku sithenjiswe ngobomi obungunaphakade. Obu bomi babexeshana. Sikonwaba bobexeshana. Haleluya. Haleluya. Sukonwaba kubomi ntoni? Sukonwaba. Haleluya. Amen. Haleluya. Ncwadi yasentlango. Numeri chapter 14. Siqale kuvesi yokuqala. Amen. Sicela ukuyifundele ncwadi ye-Exodus chapter 19. Nakhona siqale kuqala. Ncwadi ye-Exodus chapter 19. Incwadi yeNumeri chapter 14. Ncwadi ye-Exodus chapter 19. Chapter kuqala Ncwadi yeNumeri chapter 14. Isihloko sithi indano yabantu bakuyiva ingxelo yabahloli. Verse 1. Ewe. Lonke ibandla lalikhupha ilizwi lalo. Balila. Baphila abantu ngabo busuku. Bathandekayo, apha kuthunywe abantu abayokuhlola ilizwe uThixo alithembisileyo. Molweni bangcwele. Kuthiwa kwathunywa abantu abali-12 bayohlola. Apha babuya nengxelo apha. Molweni bangcwele. Nezinto njengabantu ababeyohlola abazibonileyo. Molweni bangcwele. Kuthiwa loo nto, loo ngxelo yabo yabenza abantu badala. Haleluya. Kuthiwa balile abantu. Molweni bangcwele. Ekulileni kwabo, funda, funda mama, funda. Bonke oonyana bakaSirayeli babakhokhela oMoses noAron. Lathi kubo lonke ibandla, akwaba besifele ezweni laseYiputa. Bazalwane, athi akwaba besifele ezweni laseJiputa. Molweni bangcwele. Emveni kokuvala ingxelo, bathi ekubhetele phaa ebucakeni, phaa ekuhluphekeni, kunale sinayo ngoku. Molweni bangcwele. Molweni bathandekayo. Funda, funda, funda mama. Akwaba besifele nakule ntlango. Ewe. Verse 3. Yini na ukuba uYehova asisize kweli lizwe Funda, funda. ukuze siwe likrele? Awu. Abafazi nabantwana Awu. bethu bebelixhoba. Bangcwele. Haleluya. Amen. Amen. Intetho yam ithi suwalibala amandla kaThixo. Sukumlibala uThixo apha kuthathe njani khona. Suyilibala indlela yakho noThixo. Molweni bangcwele. Xa kufika imini ezinje kwizulu yesabela, ngawumkhumbula uThixo ubukuthathe phi. Ingozi yabo bazalwane, bamlibele uThixo edlala izinto zakhe eJiputa. Uyingcwele. Noba beva le ripoti nje, bekumele uba bakhumbule imisebenzi yasenyangweni ngaphandle kwale ripoti bayivayo. Molweni bangcwele. Molweni bathandekayo. Kula noba beyibeka la madoda le ngxelo, uKhaleb wathi awuyini madoda, besinawasukela la madoda eyoba ziingcilimbela. uThixo wethu siyamazi, simbone sikhupha eJiputa kwiingcilimbela ezinamandla. uThixo wethu siyamazi, simbone sivulela amalwandle. Bazilibale ezo zinto, babona amaxhiphothi amadoda. Xa ibeka kwiripoti bankwaye. Molweni bangcwele. Ntomtsha nawe mkhumbule uThixo okuthatha ezonweni. Haleluya. Ameni. Ono haleluya. Okuthatha entlango. Siyazazi apha iintlango zethu. Molweni bangcwele. Noba uhlangane nantoni, nokulande nguThixo osuka naye, usuka naye phi. Noba kufika isilingo esingakanani, ngakungathathi isigqibo ukubuyela umva ukuthi kanene ndivela ndisuka phi noThixo. Molweni bangcwele. Molweni bathandekayo. Sasisazana nje namhlanje, sazana ngoluthando lwalenkosi. Ngaphandle kwalo ngesingazani, kodwa ikhona into enamandla esahlangana nayo. Singcolile, simdaka, kodwa yafikela inceba yasihlamba bazalwane. Molweni bangcwele. Haleluya. Haleluya. Molweni ekhaya. Ameni. Haleluya. Wathi uKhaleb ethetha, abela madoda eqhuba iripoti. Ewe, sibone ingqilimela. Ewe, sibone nantsi iproof siyiphethe, indyebo yapha. Haleluya. Balibali bakanene, baphinda amazwi ababeka wathetha ngaphambili, athi kungcono ngesifele phaa. Yabona ixesha sikulo, lumkela nalo mzalwane uthe ncakuyo. Eli xesha sinjani? Ayiloxesha lokudlala eli, yilona ixesha lesiprofeto ke eli. Itsho bazalwane, sisendleleni, bancwele, sikhangele idizi, bangafika apha kuthiwa yikho, sibangafika apha kuthiwa yikho, sibangafika apha kuthiwa yikho. Hayi Nkosi, kuyabonakala semaxesheni ogcina, kuyabonakala. Zange ke ndayifumana mna, mhlawumbi umntu wakoyifumana yena, kodwa mna zange ke ndayithini. Ngaba ngangena le dolophu kuthiwe nkcwe, ingathi ngela xesha leCOVID khona, la xesha leCOVID khona into yayibholana intsakatsakana eyayithanda uzathi yeyi emntu kwesi sixeko itshayele iCOVID. Molweni mancwele. Ngoku indlela esifuna ngayo idizili yasiyabuhlungu. Ndathi, Inkosi, emva kwale dizili kuzindlala, emva kwale dizili kuza ntoni? Dlala wena udlalayo, ayinoxesha lokudlala. Futhi ufika apha emhlanganweni bena umngane ufuna udlala naye, ayondawo udlala le. Ibe wazi ukuthi udlala apha amagcekeni evangeli endaweni yoba uyasicengela. Molweni mancwele, molweni bathandekayo. Lixesha losicengeli. Ethi Inkosi, mandingasabi, mandingasabi, ake sitsho. Izulu. Haleluya. Awu, abahlabelela ingoma. Lokhu lapha emhlanganweni, hlabelela ingoma. Eyoba ngingaphazanyiswa zinto zomhlangano. Ngingaphazanyiswa bubumandi bomhlangano. Iphudane noSimakade. Molweni mancwele. Ngoba uzawuphudana naye. Ulapha endlini kaThixo. Uphudane naye. Wena ubhizi zizinto zalapha emhlanganweni. Khona ezimandi, khona ezimbi ekufuneka uzisibile. Molweni mancwele. Molweni bathandekayo. Zahlulele. Ithi iBhayibhile, uyazi umgwebo kwaye uzoqala endlini kaThixo. Molweni mancwele. Basigade kwexesha lokugqibela. Molweni mancwele. Haleluya. Ameni. Funda, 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 funda. Verse 3. Ewe. Yini na ukuba uYehova asizise kweli lizwe? Ekumele. Ngezihle noko, hayi ngokuqala ngezimbi. Bakumele bakhumbule uJehova balanda phaa eJiputa, akasukanga nje wabathatha, uke wasiveza ubuhle bakhe, wasiveza amandla wakhe, wasiveza naye bani ipresident yapapa uFaro, waziveza naye, wavela uJehova. Ndifuna uba bathathele, bathi noba bahamba indlela bahambe bendikhumbula. Phangelishwa bathi behamba noDathani bakhona, noKora banjani, bathi uJehova senza le, bahlale bahambe bajongane nilambile. Athi uJehova, ndinganipolisa ngale noba beningalambanga, khange ndicinga uba kudala sagqibela ukutya, kodwa ke ndizaninika ukutya. Athoba imani abayibhala encwadini uba nam ke noJehova. Amen. Ayoba nam kulo Jehova ehamba nathi, engasilahlanga ebusuku ngomlilo, abayigadi loo nto. Kawukhumbule mzalwane ukuthi uthathe phi, ungalibali. Asikuva noba sowufaza, uzikhumbule ukuthi uthathwe phi. Kawukhumbule uthi kanye neJehova wena, kanye neJehova wena ungulathi. Akangeke noba uJehova ngunoba nyhani xa umkhumbuza, umveza. Molweni ekhaya. Kaloku uyafuna uncoma, uyafuna ubabazo, uyafuna ukuthunyiswa. Xa umthumisa naye uva kamnandi. Molweni bangcwele, molweni bathandekayo, ukuthi ngulathi wandikhupha kulaa ndawo. Molweni bangcwele, molweni ekhaya. Ameni. Kodwa sisike sole, ngoba aba bangena ekusoleni bathi besiphumela ntoni eJiputa xa kuza banje? Molweni bangcwele. Ivamisile uba babe mbalwa abantu abamncomayo uThixo. Molweni bangcwele, ngoba napha babambalwa abantu abanjani ye bazalwane. Asangavuya uKhaleb, hambe uJehova senza into zenzeke. Wathi bengimazi madoda, ngaqalela nasho ngalanyaka uba ndiyamazi uThixo namandla ongangokusithi. Haleluya! Wow, kanti naminyaka i-40 okanye 45, kodwa namhlanje uJehova ufezekisa isithembiso sakhe, isithembiso sakhe. Bamba noba kude kwenzeke ngokukodwa ithini. Yaziwa nguwe indlela uThixo ahambe ngayo, yaziwa nguwe amaqethuka namajikalolo, yonke loo nto ubuThixo uhambe namhlanje. Molweni nancwele, noba uzikadelela apha emhlanganweni, konke yazi kusuka. Molweni mancwele, into abantu bathi lithixo ungulaa Thixo. Molweni mancwele, molweni, ungulaa Jehova. Molweni mancwele, sewufikile emdlalweni umntu omtsha. Molweni, kuzawuthethwa, kuzawubekwa. Molweni mancwele, kodwa bamba, bamba, ithanini, bamba mntu omtsha. Molweni mancwele, bamba, khumbula indlela yakho noJehova. Abanye wakushicilele phansi, uthi, "Nkosi, wena wazi nekhaya lam. Nkosi, wena wazi nalapho ndisuka khona, wazi Thixo kakuhle aba mandingaphosani nawe. Ndigcine nze ndiyongena emangcwabeni, nasemangcwabeni undigcine. Xa ndikhala ixilongo, ndawuvuswa nguwe." Bazi ziganeko zonke nooAmerika noontoni zonke bangcwele, nalapha eSouth Africa besisajonge ngabo ema-Amerika, amaNigeria nathi sifuna i-Eastern Cape. Sesifikile, sesifikile apha. Hayi bo, ama-Afrika ngoku yintoni ngoku? Hayi, izwi kudala, izwi. Molweni bangcwele, kudala ntoni? Izwi. Qaphela. Haleluya. Uyasabeka. Ungasali. Ungathini? Ngasali. Suvuma ukusala. Suvuma ukusala. Amen. Amen. Uba ngena phaa ngalo mnyango uba uthi, hey, yintoni enziwa ngalo mkhosi? Wathetha ngamaphoxa, uthetha ngantoni? Hey, siyaya kwayiwa. Uza kohlulelwa yinto nayo. Uza kohlulelwa yinto enjani? Awuzokohlulelwa lama international. International, international ngamnye. Uza kohlulelwa yinto nayo. Molweni mancwele. Ungahambi ngoba kuhanjwa. Ungahambi ngoba kuthini? Kuhanjwa. Namhlanje sekuthiwa abafuna uthandaza sekufuneka ubizwe. Bawulazi uba ngelaa xesha uba khe bangathi ixesha lakudala ngelaa xesha uyayazi into yokususe wabheka e-Eastern Cape awususwanga sisininji kuthi ngokufuneka uthi nkosi ndimyeni uba haleluya molweni mancwele uphume unamandla amasha molweni mancwele uphume unezinto ezibona bazalwane ameni awazi science. Funda, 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 mama, dlula, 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 dlula. Abafazi nabantwana bethu babe lixhoba. Exodus chapter 19. Isihloko sithi amaSirayeli afika eSinayi, amalungiselelo okunikwa komthetho. Verse 1. Ngenyanga yesithathu emveni kokuphuma koonyana bakaSirayeli ezweni laseYiphutha. Ngayo loo mini bafika entlango yaseSinayi. Banduluka eRafidim, bafika entlango yaseSinayi. Balalisa entlango. Amisa iintente apho amaSirayeli malunga nentaba. Verse 3. UMoses wenyuka waya kuThixo uYehova. Wadanduluka kuye esentabeni apho. Uyayazi uba uThixo njengoba eJiputa ebengabayeki ngoba senza izibane, ebengabayeki ukuba senza ntoni, behleli nje akhumbule awunyuke Moses, nantsi enye Moses, molweni, awunyuke Moses, nantsi enye Moses, molweni mancwele, molweni mathandekayo, molweni, molweni, ameni, kwizulu, awu kwizulu, ameni, molweni mancwele, hey. Ndake ndacima umakhulu wam uyasihlaza, uyasihlaza, esandukuphuka apha, amen. Wenza into ebesinayo manje sikhona ecaweni, sizobona necawe ngoba sibhancile sipasi baba sisiya yasiyami nami sendibona futhi lo mntu, hey, umakhulu wam bekuzivekile manje kuthiwa kawuthandaze uma ujabule, uyaziwa uma ujabule usandusifikela akudala noba yeminyaka iminyaka othile bayimibili iminyanye. Amen, haleluya. Yabona ekhupha into uzamkhupha into wayikhupha wayibeka ihlazo livalo uthi ndohlula leli cula, ndohlulwa leli ntoni, eyi andadlali ngakho omnye owenzayo okanye bekahle phaa ngaphandle yintoni phaa awahleka ngayo ihleli phandle yintoni uyayazi uyayazi molweni bancwele usukela ngaloo mini wahlukane necuba. Molweni bathandekayo, amaxesha kecuba hayi umntu ohlala ekuthandazeni kwaguquka into sathi besimfundele ileta, masimfundele ileta. Besilifundela lebhayibhile, silifundela. Wasike safika ngokungenye imini, bafika esikoleni, mhleli cakwegoqo lakhe lenkulu zakho, sifundela ibhayibhile. Umane beka into nje phakathi kuba likhunana, lifake kona bhayibhile. Molweni bangcwele, ameni. Abathi ngalibuye lizolifundela xa isifika ecaweni, uyaplana lo mntu phakathi evekini. Sawuphuma izulu, uma ngujabule, wathi ngicela thile pakubani bani ngike kakhulu. Haleluya, fika uzocelwa thina. Kanti lihlazo, kanti ngumncedi. Kanti bingathi lihlazo, isithobela phansi, kanti ngumncedi. Athi ukhumbule ulandwe, uthathwe, usukaphi, ubani Jehova. Jehova, ndikubonile. Jehova, ndikubonile mfawini. Jehova, nakulena nkosi, kulaa mfilisti ungalukanga, ndikubonile. Ngamkhumbuze indlela ayihambayo, ngamkhumbuze. Awu bamba. Molweni ekhaya. UJehova ukhumbula uthi masina kwexesha lomngcipheko, ndithembe wena Nkosi, ulithemba lam, uligugu lam. Molweni, haleluya. Awuhambe nethemba, awuhambe negugu. Funda, funda, mama. Verse 3. UMoses wenyuka waya kuThixo. UYehova wadanduluka kuye esentabeni apho. Apho. Wathi, "Yitsho kwindlu kaYakobi, uxelele oonyana bakaSirayeli ukuthi nina niyibonile into endiyenzileyo." Hey! UJehova mane bakhumbuza. Balikhumbula kaloku. Ngisuka naliphi? Ngisuka naliphi? Basingalahla lentlanga. Basingalahla liphi? Khumbula into endiyenzileyo. Ameni. Haleluya. Ngose bebona ifruit. Abasathi ha uJehova owasikhupha eJiputa. Kanti sisakhupha khona ingcilibe. Hayi, khona ingcilibe ngaphezu kasekofana. Hayi madoda, hayi khona amadoda amakhulu angaphezu kwakwafa. Sambone kaloku ewacima njengekhandlelelwane. Naba bazingqilimbe asizulwa nabo thina. Bazalwa nalo siyamba nabo. Sizokhumbuza khaya. Ulithombe uyathi kanikhumbule kaloku. Kanithini kaloku? Isuka naniphi? Isuka naniphi? Emhlawumbe umzalwane ongamkhumbuli uThixo ukuthi ukuthethe phi. Ufuna uhamba nobumandi, nawe uhlale ebumandini. Mkhumbule uThixo ukuthi Nkosi, noba ndingene ebumandini, kumande indlela yebo. Kodwa Nkosi, maningalahlekani nawe. Maningathini? Maningalahleki nawe. Hlala useduze kubo. Haleluya. Bathi wadlala mntu. Molweni bangcwele. Haleluya. Hlala kum, ndahlala kuni. Molweni bangcwele. Awuva isithembiso singako. Hlala hamba mani. Uyazi ungaphakathi kum. Haleluya. Ungaphakathi enhliziyweni yami, ungaphakathi uJesu wami, ungaphakathi enhliziyweni yami, ungaphakathi uJesu wami, ungaphakathi enhliziyweni yami. Osabani? Ngoba ngezi Trump apha. Ungaphakathi. Ameni. Molweni ekhaya. Kunjani? Ungaphakathi. Ungaphakathi. Funda, funda, mama, ngiyeza. Nina niyibonile into endiyenzileyo kumaYiputa, ukuba ndanithwala ngamaphiko okhozi, ndalizisa kum. Ngoku ke ukuba. zam, nawugcina umnqophiso wam, Awu. noba yinqobo kum. Uthi mamela, ubakhe, khumbulani kaloku ndimthethe, ndimkhuphe eJiphutha, ndalizisapha, silapha saqhubeka indlela. Ubekhe nagcina izwi lakho, naba ngabenqobo, naba inqobo kum. Amen. Izintandane. Hale naba ngabebhongo lam. Molo kutsho abantu abahambe belahleka apha endleleni bamlibala. Naloo mazwi angako bawalibala. Uba kanene uthe uyaba nathi. Uthe uyaba njani? Ewe mani. Noba yinqobo kum. Noba yinqobo kum. Kwizizwe zonke. Kwizizwe zonke. Kuba ihlabathi lonke lelam. Eli hlabathi lonke lelingabani? Naba.